You brushed it off. You can throw it that way. Oh, this is the stagecoach. Guys, it's going into this gentleman's face. So just... Dwi'n meddwl cowbois Cymraeg ydyn nhw. Dyna nhw. O, mae'n mwych i cael cynrychiaethau i dod yn ymwneud o hyn. Mae un o'n chwilio i gweld nhw yn rysio dan y pont, hen pont. Rwan, dyma awyr ambiwlans Cymru. Rasio a rafft arall. Dwi'n ddim yn siwr iawn os bydd ambiwlans Cymru yn mynd i dal i troed, ond efo stagecoach Cymraeg, efo cowbois i gyd, neu cowbois Ros Botwnog, i gyd o'n o rasio. Dwi'n meddwl nhw ydy cowbois Ros Botwnog, a donio yndi. Felly, mae gennym ni raft olaf, mae gennym ni awyr ambiwlans, a mae gennym ni rhaff cowbois Ros Botwnog a raff efo ffrau coch a gwisgo hetiau cowbois. Ond dwi'n just galw nhw cowbois Ros Botwnog ar ôl enw band gweren rock o Penllyn. Dwi ddim yn siŵr iawn os bydd cowbois Ros Botwnog mynd o'n neud yn anol dim ots. Awyr Cymru, raft, wedyn barrows, waw. Rafft arall. Right port side. Starboard. They're not long. They're not long, no. Oh, see, keep out, guys. They go much faster, the water's going much faster than the other side. Come on. They're heading into the